Prezidente Tribunál Rekursu hateten, fulan oin sei hahú halo reabilitasaun ba edifísiu Tribunál Tuan Colmera, hodi instala Tribunál Supremu Justisa. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, preparasaun ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa la'o ho di'ak, no daudaun ne'e ekipa hala'o hela ona servisu balun, nune'e iha fulan Fevereiru ne'e sei hahú halo reabilitasaun ba edifísiu tuan Tribunál Distritál Dili, nune'e fulan Maiu bele hahú instala Tribunál Supremu Justisa. Tribunál nia parte, ita prepara tribunál tuan. Agora, loroloron funsionáriu na'in hira iha ne'ebá, atu prepara kestaun tékniku kona-ba fatin, seguransa, kareta ida mós tribunál monta hela iha ne'ebá. Fevereiru ne'e ita tama ona reabilitasaun. Maibé reabilitasaun ida be kmaan ne'e para komisaun bele servisu tanba fulan Maiu besik ona. Tan ne'e ita sei la halo ida be todan ne'e tenke sobu ida ne'e sobu la. Maibé ita halo kmaan para komisaun ne'e bele la'o, tanba komisaun ne'e la'ós permanente. Sira sira-nia servisu hotu, hotu ona. Tan ne'e ita halo reabilitasaun kmaan para sira bele tama. Liuliu AC, kadeira meza, ho uma nia didin sira-ne'e, para tanba ema komisaun ne'e ema mai husi parlamentu nia ema, prezidente nia, entaun ema sira-ne'e nia dignidade tau tenke tau aas. Entaun fatin ne'e simples, maibé nia kuartu ne'e tenke hatudu katak kuartu ne'e seguru ba sira-nia servisu. Antes ne'e Konsellu Ministru aprova ona roteiru ba instalasaun Tribunál Supremu Justisa. Tribunál Supremu Justisa mak órgaun judisiál ne'ebé aas liu, ho nia papél mak simu no halo julgamentu rekursu husi desizaun ne'ebé tribunál ki'ik sira halo, asegura katak tribunál hotu aplika tuir loloos Konstituisaun no lei sira. Aleinde ne'e, garante tribunál sira servisu livre, independente husi podér sira seluk, no mós haree kazu ne'ebé envolve autoridade boot Estadu nian. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.